Halleluiah. Tuni in ah Pate Ni piankhiatna thu gen thei dingin ah cidamna le hun pha hong pia i biakpa Pasian min phat masa hang. Zani in ah Pa Tun in ah pate piankhiatna thu nangman nong gen thei diang cih tak ciangin kei zong i pate zahtakna le Pa Pasian hong piangsak Pasian ka zahtakna tawh lungdam takin na sang pah ing. Hong gen to pah ning. Pate Ni hong piankhiatna pen William Jackson Smart tanu ahi Mrs. John Bruce Dodd tung pan ahi hi. America gam Washington khawk Spokane a kici khuaneu a lui Big Bend River gungei mual tunga a lo uh ah William Jackson Smart te innkuan na teng uh hi. William in ah tapa nga le tanu khat nei in ah William ahih leh amah pen Khristian mi hi-in pa hoih mahmah khat hi a, mi hoih, Pasian a zahtak mahmah le midangte zong a khual mahmah khat hi a, amah in ah Mate a lian 7 a neu 12, note tungah hong kibawl ding na deih bangun midangte tungah bawl un cih a bulphuh mahmah pa khat ahi hi. William a zi in ah a taneu pen nausuahna panin 1890 kum sung hong sihsan hi. A taten a nu a sisa lo in ah khualak vak hong tungkik ding mah sa lailai uh hi. Nitak khat a zi sih khit thu lungngai-in inn mai-ah a tut ngeungau laitakin ah a tate in ah a nu khualak vak hong tungkik ding sa in ah lampi lam hong en en uh hi ci. A tun theih loh tak ciangin ah a tanu neu pen in kong lamah khuamial lakah a nu dawn dingin ah taikhia in hong taikhia phengphang muak hi. A pa in ah delh in ah manin lupna tungah sialin hong ihmutsakin William in ah a zi sih khit ciangin ah a innkuanpih it mahmah in ah nu le pa nasep khempeuh amah in ah tavuan citakin ah nu le pa nasep ding khempeuh thuahkhawm in ah hong nuntakpih toto hi ci. Hih bangin ah a tate hong khoi toto tak ciangin ah a tanu neu zong hong golin pasal hong nei a, Mrs. John Bruce Dodd hong suak hi. 1911 kum ciangin a pa zong hong si a, a zi hankhiangah hong kivui hi. William a sih khit a sawt lo in ah nute ni kikhopna khatah Mrs. Dodd va kikhawm in ah thuhilh siapa in nute ni, nute thupitna le a pahtawina thu a zak tak ciangin ah a lungsim sungah nu le pa a neih khop ahi a pa William Jackson Smart nakpi takin hong phawk hi. Bang hangin ah nute ni hong kibawl in ah pate ni hong kibawl lo hiam ci-in ah hong ngaihsunsun a, a neu tungah kipanin ah nu le pa a na neih khop, amah a kem a khoi a pa a phawkna in ah a pa suah kha ahi June kha in ah nipi thumna zat dingin hong phuankhia hi. 1966 kumte US President Lyndon Johnson in ah June kha nipi thumna pen pate ni ding hi-in hong tangkokhia hi. Pate ni thupi kisa semsem in ah tu-in ah leitung mun khempeuh ah pate ni kibawl ziahziah ta hi. Pate ni hong piankhiatna a hang pen pate in ah tate hong it luat man ahi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah ko na tate un zong pate aw, ko na tate un hong it mahmah le hong phawk mahmah hi ung. Topa in ah pate khempeuh tungah cidam khansauna thupha hong piaksak ngiat ta hen.